Pamiarsa, ayuta kawéntenan vaksin Sinopharm sané rauh daweg panguntat bulan April sané sampun lintang, pinaka cihna pamargin program vaksinasi gotong royong pacang digelis kakawitin. Ring tanggal 17 Mei warsa 2021 sané jagi rauh, sasampun Idul Fitri, pacang kalaksanayang vaksinasi gotong royong. Tetujonnyané wantah antuk digelisang herd immunity. Pamréntah sampun ngamargiang program vaksinasi gratis majeng samian krama daweg bulan Januari warsa 2021. Yadiastun punika, para angga pangusaha sané kasayub ring Kamar Dagang dan Industri Indonesia Kadin setata mausaha antuk ngwantu pamréntah. Jubir Menteri BUMN dan Koordinator Komunikasi Publik KPCPEN Arya Sinulingga nlatarang, tata carannyané inggih punika para pangusaha puniki jagi arsa ngicén vaksinasi majeng karyawan utawi buruhipun sané pinaka panyarengan majeng negara. Ngenénin indik dana, kawéntenan miwah pamargin vaksinasinyané sampun ditanggung olih angga saking swasta sané kadaptarang ring Kadin. Pamréntah taler sampun negepang peraturan mangda vaksinasi gotong royong nénten kadadosang tetegenan majeng karyawan utawi buruh. Pamargin puniki antuk nambakin komersialisasi vaksin COVID-19. Ngwéntenin vaksin ring sajeroning program gotong royong puniki taler kalaksanayang olih pamréntah utawi BUMN. Nanging indik pamarginnyané janten pacang nyarengang angga saking swasta. Sinta Wijaya Kamdani, Wakil Ketua Umum Kamar Dagang dan Industri Indonesia maosang, daweg bulan Februari Maret warsané mangkin, tambis langkungan 17.000 perusahaan sané madaptar ka Kadin. Kawéntenan pamiletipun kantos langkungan 8 yuta diri. Kadin pacang ngwantu pamréntah antuk ngamargiang herd immunity. Nanging Kadin kantun nyantosang putusan Kemenkes antuk mastikayang arga dosis vaksin COVID-19. Ring galah pungkuran, pamarginnyané taler kalaksanayang maundagan. Santukan kawéntenan vaksin sané rauh taler maundagan, dadosnyané vaksinasi gotong royong nénten sida kaicén majeng samian perusahaan sané madaptar. Selanturnyané perusahaan sané sampun madaptar musti nyantosang antuk ngamolihang giliran. Bambang Herianto, juru bicara vaksinasi COVID-19 Bio Farma ngwewehin, Bio Farma katuncuk dados penanggung jawab antuk pengadaan vaksin gotong royong selanturnyané. Bambang Herianto taler nuekang napi sané patut kalaksanayang olih pemimpin perusahaan sané anut ring pawarah pamréntah. Agung Darmada, Bali Post, nguningayang.